Къыщӏокӏыр и дыгъэр, ой, гъащӏэ дахэм ар и пшыналъэщ, ой, махуэщӏэ дыгъэпсым псэ зиӏэр хуоусэр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур дищащэу епшажьэр къафэжьыр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур дищащэу епшажьэр къафэжьыр, уей. Си лъахэм дахащэм пызощӏэр игъащӏэм ӏуэхукӏэ согъафӏи, ой, фӏыгъуэ нанэу ар къызитащи, ой, си гъащӏэ уэрэдым и псалъэр хоуджыр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур дищащэу епшажьэр къафэжьыр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур дищащэу епшажьэр къафэжьыр, уей. Си хэку дыщэхэм уэ къабзэр зи япэ, пэжыгъэр зи ӏэщэщ, ой. Уафэр къащхъуэщ, уи щӏылъэр щхъуантӏэщ, ой, махуэщӏэ дыгъэпсым псэ зиӏэр хуоусэр, уей. Гъэуэчи! Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур дищащэу епшажьэр къафэжьыр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур дищащэу епшажьэр къафэжьыр, уей. Тхьэгъэпсэу, гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм фэ къыхуищӏ. Щокъуийхэ Мурат, Тхьэм иузэщӏ. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур тещащэу иджы къафэжьым девгъэплъыт Шагъдий гупым. Шагъдийр иджыри зэ утыкум къызогъэблагъэ, мы гупым и художественнэ унафэщӏыр Унэжокъуэхэ зэщхьэгъусэхэу Тимуррэ Заремэрэщ. Шагъдий къэфакӏуэ гупыр. Гъуазджэм и дэтхэнэ зы къудамэми езым и къэӏуэтэкӏэ и бзэ иӏэжщ. Къафэбзэм деплъауэ щытмэ, адэкӏэ пшынэбзэм дыщӏэвгъэдэӏу. Уэредадэ гупыр къызогъэблагъэ, гупым и пажэу Теунычхэ Альберт. Ахэм деплъыну, дедэӏуэну иджыпсту утыкум къызогъэблагъэ. Теунычхэ Альбертрэ Уэредадэ гупымрэ. Зэхуэмыдэ зэдэкӏуэркъым, зэмыфэгъу зэрышэкъым, жи адыгэ псалъэжьым. Бэчхэ Азэмэтрэ Ренатэрэ а псалъэжьыр иджыри зэ уи фӏэщ ягъэхъужу, гъащӏэ дахэр уи нэгу къыщӏагъэхьэжу мис ауэдэу щытщ. Адэкӏэ къыпызыщэнур аитӏуращ, жаӏэну уэрэдри хэт фэ къывжезыӏар адыгэр дыкӏуэдыжыну жыхуиӏэ уэрэдыращ. Ди пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Тхьэумахуэн Тхьэм ищӏ адыгэ ныпым и махуэр. Маринэ зэрыжиӏащи, уэрэд фи пащхьэ итлъхьэнур псоми фӏыуэ фцӏыхуу, фыкъыдежьуми ди гуапэщ, лъэпкъыр псэкӏи гукӏи фӏыуэ зылъагъу Лъашэ Альберт итхащ. Вжызоӏэ мы уэрэд дахэр, зэрыдунейуэ федаӏуэ, адыгэ псоми зэхахыу, псоми сэ Тхьэ сыфхуолъаӏуэ. Иордани, Шами, Тыркуи, фызохыр си сэлам гуапэ, Черкес лъэныкъуи Шапсыгъи, ди къалэ дахэу Налшыч. Хэт ар къывжезыӏар фэ, адыгэр дыкӏуэдыжыну, ди лъэпкъым и щӏым иӏахэр дыхуейщ дэ игъуэтыжыну. Амман, Урвати, Сирии, Дамаск, адыгэ хасэ, Истамбыл, Трабзон, Къайсэри, сэлам къывехыр Кавказ. Зэгуэрым фыкъэкӏуэжыну, адыгэ хэкужьым фэ, фэ фи насып вгъуэтыжыну, аращ дызыхуейхэри дэ. Хэт ар къывжезыӏар фэ, адыгэр дыкӏуэдыжыну, ди лъэпкъым и щӏым иӏахэр дыхуейщ дэ игъуэтыжыну. Дэ ди хэкужьыр жэнэту, дунейр уогъэщӏэращӏэ, вагъуэ пщыкӏутӏыр щхьэщыту, адыгэ Тхьэм урихьэщӏэ, ди ӏуащхьэмахуэр ди махуэ, Кавказым уи щхьэр къэӏэт, дэ дыкӏуэдыну дыхуиткъым, а псалъэм Тхьэри щыхьэтщ. Хэт ар къывжезыӏар фэ, адыгэр дыкӏуэдыжыну, ди лъэпкъым и щӏым иӏахэр дыхуейщ дэ игъуэтыжыну. Весь мир услышит эту песню, клич посвящается вам. Передаю всем черкесам пламенный горский салам. Тем, кто рожден в Иордании, в Сирии, Турции живет, пусть эта песня адыгу каждому в сердце войдет. Люди нашей планеты, племя адыгское вечно, мы никогда не исчезнем, буду я петь бесконечно. Хэт ар къывжезыӏар фэ, адыгэр дыкӏуэдыжыну, ди лъэпкъым и щӏым иӏахэр дыхуейщ дэ игъуэтыжыну. Ди лъэпкъым и щӏым иӏахэр дыхуейщ дэ игъуэтыжыну. Бэчхэ Азэмэтрэ Ренатэрэ. Зэманым декӏур лӏыфӏщ жиӏаӏэ, хэкӏыпӏэ имыӏэу, хэх имыӏэу нобэ ди гъащӏэм хэтщ интернет жыхуэтӏэр. Нтӏэ адэкӏэ къыпызыщэ ди программэм къыпызыщэну щӏалэм зэфӏэкӏыныгъэшхуэ иӏащ. Ар ютубыр зыгъэзджызджа мелуан пщыкӏузым щӏигъу адыгэ пшынэ езыгъэдэӏуа Къуэдзхэ Залымщ. Залым, къеблагъэ, уи пшынэр гъэпсалъэ, абыжми ди лъэпкъыр хэдгъасэ. Дывгъэпӏащӏэ. Адыгэ хэкуу щӏыгум я курыхыр зи куэщӏ, уэгум я нэхъ дахэр зи щыгу, ди гум ущыдогъафӏэ, мы уэрэдри уэ пхудогъэӏу. Уэрэдыр къыхэзыдзэр, ар зыгъэзащӏэр Хьэкъулхэ Оксанэщ. Хьэкъулхэ Оксанэ. Лъэпкъращ, хэкуращ зытеухуар къыкӏэлъыкӏуэ уэрэдрикӏ. Ар зыгъэзэщӏэнур Гъукӏэ Ислъамрэ Къэбэрдей гупымрэщ. Си уэрэду сыщыт. Дэтхэнэ зыми сэлам гуапэ фыдох, Адыгэ ныпым и махуэмкӏэ гуапэу дыфхуохъуахъуэ, адыгэ ныпым и пщӏэ, и щхьэр лъагэу зыӏыгъын адыгэ дэтхэнэ зыри Тхьэм дищӏхэ. Тхьэм дигъэпсэу. Тхьэм жиӏэ. Гъукӏэхэ Ислъам Къэбэрдей гупыр и гъусэу. Къыпыдощэ адэкӏэ Иуанхэ Бетӏал и пшынэр егъэӏэсэ, и пшыналъэр еузэщӏ. Бетӏал, къакӏуэ, къеблагъэ абыжми, уи пшынэр къытхуэгъэпсалъэ, мы утыкури къытхуэгъэдахэ. Пасэрей къафэ теплъэгъуэр зыгъэзэщӏахэр Щомахуэ Миланэрэ Ахъуэхъу Беслъэнрэщ. Бетӏал, кхъа, жыжьэ умыкӏуэ, Бетӏал къыщихьакӏэ пшынэ еуэну къудей жаӏэ. Хабзэм теухуауэ зы уэрэд ахъырзэман иӏэщ жаӏащи, уиӏэщ, дощӏэ. Къакӏуэ иджыри зэ къеблэгъэж. Тхьэм Нобэрей махуэ лъапӏэмкӏэ псоми сынывохъуэхъу, зи хабзэ, зи лъэпкъ, зи пщӏэ зыӏыгъын дэтхэнэ зыри Тхьэм дыздищӏ. Ей, адыгэ лъэпкъым тхэлъ хабзэ екӏур, Ди нэмыс дахэр зедывгъэхьэжыт, Ар къытхуэнащи лъэпкъым ар и напэу, Си къуэш си шыпхъухэ дывгъэхъумэжыт, Ар къытхуэнащи лъэпкъым ар и напэу, Си къуэш си шыпхъухэ дывгъэхъумэжыт, Ей, къэхъуакъым зэи хьэщӏэ щыдилъагъуи, Кӏэлъызетхьэнущ абы дэ ди хабзэр, Ар зэхимыщӏэ къытхуэпсэлъэжами, Зыдедгъэкӏунущ ауэ ди бзэу, Ар зэхимыщӏэ къытхуэпсэлъэжами, Зыдедгъэкӏунущ ауэ ди бзэу. Ей, зэхедгъэщӏэнкъэ хэт дызищӏысыр, Ди лъэпкъыгъэншэу дапщэщ щытари, Ди мылъэпкъагъыу ди хэку дыщэм исыр, Унафэ хуищӏу лъэпкъыр емысажи, Ди мылъэпкъагъыу ди хэку дыщэм исыр, Унафэ тхуищӏу лъэпкъыр емысажи, Ей, дыпсэууэ щытмэ лъэпкъыр дызэкъуэту, Щыӏэнкъым зыри дэ къытпэлъэщыну, Адыгэу щыӏэр дызэкъуэувэжмэ, Насыпыншагъэр абдеж щыухынкъэ, Адыгэу щыӏэр дызэкъуэувэжмэ, Насыпыншагъэр абдеж щыухынкъэ. Тхьэм фигъэпсэу. Иуанхэ Бетӏал. Дунейр зэрычэзум хуэдабзэу нобэрей ди гуфӏэгъуэ пшыхь зэӏущӏэри чэзууэ йокӏуэкӏ. Къафэ, уэрэд, усэ жыӏэу. Иджыри зы усэ теплъэгъуэ фи нэгу щӏэдгъэкӏынщ. Къеджэнур хэт жыпӏэу щытмэ, ахэр уасэ зимыӏэу, ди Къэбэрдей театрым и набдзэу я джэгуакӏуэ пажэхэу, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артистхэу Кӏыхумахуэ Фатимэрэ Хьэмырзэ Ахьмэдрэщ. Куэдыщэ Игъэващ си адэжь лъахэм, и тхыдэр лъырэ нэпскӏэ япсыхьащ. Зэгуэр си хэку шабзэшэу къытехуахэм щыщ зы мы си гум хэлъу сыкъалъхуащ. Щӏэдэӏуу блэкӏа гъыбзэм и джэ макъым, гъэпщкӏуауэ мафӏэ гуэрым си гур ес. Тхуэгъун хуеяри уеблэм къытхуэгъуакъым, Щӏыхьыншэ дымыхъуами нобэ къэс. Апхуэдэ гъащӏэт сэ си хэку хуэфащэр, абы хуэфащэ псор пхуэмыӏуэтэнт. Зэгуэр щитӏэгъэфатэм ди лъэпкъ фащэр, мо дыгъэр пэт, адыгэм тхэгъуэщэнт. Адыгэ лъэпкъым и ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ, адыгэ анэм и зэш бын гъуэзэджэ, фэ адэжь лъахэм вагъуэу фыщылыд, фыкъэзылъагъухэр къывэхъуапсэу зэкӏэ. Натхъуэджыр, Беслъэнейр, Еджэрыкъуейр, Жэнейр, Мэхъуэшыр, Хьэтыкъуейр, Шапсыгъыр, итӏанэ Абазэхэр, Къэбэрдейр, Адэмей лӏакъуэр, Беслъэнейр, Бжьэдыгъур. Кавказым и дахапӏэр фэ фи хэкут, щӏыгулъым я нэхъ бейр фи хьэсэ щӏапӏэт, къэрал зэмыщхьхэм къыфхухашу гъуэгу, фи тенджыз ӏуфэр яӏэт кхъухь тедзапӏэу. Иджы фэ дуней псом фыщикъухьащ. Фэрыншэу нэщхъеялъэщ чэщей мэзхэр, фэрыншэу уэгум вагъуэ щипхъыхьар, мэкъуауэ бадзэу мафӏэ нэпцӏкӏэ мэсхэр. Адыгэ лъэпкъым и лӏакъуэ пщыкӏутӏ. ӏэпкълъэпкъыу цӏыхум фэ фхуэдизщи иӏэр, зыгуэр фыхэщӏу и гур ивмыуд, фи псэуныгъэр гурыфӏыгъуэу сиӏэ. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, иджыри зы усэ сыкъыфхуеджэну сыхуейт. Мы усэр иджыпсту къысӏэрыхьа къудейуэ аращ, ауэ мы усэр мы пшыхьым щыӏун хуейуэ дэтхэнэ зыми къэтлъытэщ абыжми сыкъыфхуеджэну къыздэсщтащ. Мыр мы гъэм игъуэ нэмысу дунейм ехыжа Бабыгу Эргун си къуажэгъу щӏалэм итха усэщ адыгэ ныпым хуэгъэзауэ. Къытщхьэщыт уэ илъэс минкӏэ, ди лъэпкъыр уи жьауэм щӏэту, зы хъужауэ ди адыгэр, и щӏыгу ису, и лъэ тету. Къытщхьэщыт уэ илъэс минкӏэ, деплъым гукъыдэж къыдиту, ӏуэху къетхьэжьэм дрипагэу, ди ныпыр дяпэ уиту. Къытщхьэщыт уэ илъэс минкӏэ, къызэщӏэлыдэу уи вагъуэр, Къытщхьэщыт уэ илъэс минкӏэ ди адэжьхэм я щӏэину, дыноплъымэ, зыкъэтщӏэжрэ дригушхуэу уи пщӏэ ину. Фи пщӏэр ин, лъагэ Тхьэм ищӏ, Кӏыхьмахуэ Фатимэ, Хьэмырзэ Ахьмэд. Бэр зэрыгушхуэу лъэпкъым и напщӏэм телъым, лъэпкъым и набдзэщ хужаӏэ. Мыхэм япэ иту лъэпкъым ди набдзэ жаӏэу утыкум кърагъэблагъэ. Сыт хуэдэ къэрал, сыт хуэдэ щӏыпӏэ щымыӏами, цӏыху къеплъым я нэ къыхуикӏыу, фӏыуэ къалъагъуу, къапежьу апхуэдэу щытщ. Ар зы илъэскъым, ар илъэс тӏощӏкъым, ар нэхъыбэ зэман мэхъу. Сызэригугъэмкӏэ, фэрикӏ фегупсысащ. Сызэригугъэмкӏэ, а я цӏэр къэфщӏащ мы иджыпсту ди пшыхьыр къыпызыщэнухэм. Ар Кавказ Ищхъэрэм и республикитхум и цӏыхубэ артисту Нэхущ Черимрэ ди Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал академическэ къэфакӏуэ ансамбль Кабардинкэмрэщ. нэхъ лей. Сэлам гуапэ фыдох, ди къуэш, ди шыпхъухэ, мы дызыщӏэс унэм къримыхьэлӏауэ иджыри хамэ къэрал щыӏэ ди къуэш, ди шыпхъухэр къыдэплъу абы и хъыбар зэхэсхащи, дэнэ къуэладжэ дэсуми зыфхузогъазэри фӏэхъус сэлам гуапэр хэкужьым къикӏыу фызох. Абы къинэмыщӏкӏэ дэтхэнэ зыми сыадыгэщ жиӏэу адыгэр адыгэгу зыкӏуэцӏылъ дэтхэнэ зыми нобэрей махуэмкӏэ, адыгэм ди ныпымкӏэ сынывохъуэхъу. Адыгэ ныпым и напэр къэдмыгъэщӏэхъуу, и бзэри и хабзэри ӏэщӏыб дымыщӏу, и фащи, и къафи, и уэрэди дымыгъэужьыхыу, дызэрыщӏу, пщӏэ зыхуэтщӏу, ныпым и пщӏэр едмыгъэхуэхыу, дызэрыгъэпэжу ар къыздезыхьэкӏыфын, зыгъэлъэпӏэфын илъэс минищэ куэдкӏэ Тхьэм дыздищӏ. Сынывохъуэхъу. уэращ. Уэрэ дахэ сэ уигу узоуз, лъагъуныгъэ мыухыжыр уэращ. Уэрэ дахэ сэ уигу узоуз, лъагъуныгъэ мыухыжыр уэращ. Адыгей, Адыгей, си махуэр дыщэпс Адыгей. Си дуней, си дуней, си гум укъыщопс Адыгей. Си гущапӏэм дыщэпс къехым, иджы макъыр къос си деж. Сыныхуокӏуэр сэ уи анэ ӏэплӏэм, пхуэсщӏа лъагъуныгъэр бынумэж. Сыныхуокӏуэр сэ уи анэ ӏэплӏэм, пхуэсщӏа лъагъуныгъэр бынумэж. Адыгей, ар сыздеж, си махуэр дыщэпс Адыгей. Эй, дуней, си дуней, си гум укъыщопс Адыгей. Адыгей, Адыгей, си махуэр дыщэпс Адыгей. Си дуней, си дуней, си гум укъыщопс Адыгей. Адыгей, ар сыздеж, си махуэр дыщэпс Адыгей. Эй, дуней, си дуней, си гум укъыщопс Адыгей. Эй, дуней, си дуней, си гум укъыщопс Адыгей. Си гум укъыщопс Адыгей. Си гум укъыщопс Адыгей. Нэхущхэ Чэрим, Сыбланэ Мурат, Вэрокъуэхэ Валерэ. Маринэ иджыри зэ нобэрей махуэр къызэзыгъэпэща, абы псэхугъуэ ямыӏэу, жэщкӏэ мыжейуэ, я гур пӏейтейуэ хэта Нарт Хасэ щӏалэгъуалэм Тхьэм фигъэпсэу жесӏэну сыхуейт. Дяпэ ита дэр нэхъ нэхъыжьхэм куэд ящӏащ ди хабзэм щхьэ, ди ныпым щхьэкӏэ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэм щхьэкӏи, ауэ ар иджыри къыбдэзыӏыгъын щӏэблэ къыдэмыкӏуэтейм, ар адэкӏэ зыгъэкӏуэтэн уимыӏэу щытмэ, абдеж щеухыр лъэпкъым и ӏуэхури, ар езымыгъэухуэ адэкӏэ зыгъэкӏуатэ щӏалэгъуалэм Алыхьыр арэзы къыфхухъу, сытым деи дэри дрывигъусэщ, тхузэфӏэкӏкӏэ дыкъыфкъуэтщ. Тхьэм фигъэузыншэ, мис мы ипэ сатырхэм тес жаӏэ Чэрим, сэ зэрысщӏэмкӏэ псори езым я щхьэкӏэ сымыцӏыхуу щытми, хэлъхьэныгъэшхуэ нобэрей ӏуэхугъуэм, нобэрей махуэм хэзылъхьахэр, псом хуэмыдэжу пщащэхэр. Нэщӏ мазэр йокӏуэкӏ, нэщӏ ису, гугъу зрагъэхьу, жэщ махуэ ямыӏэу мы ӏуэхугъуэр, мы пшыхьыр, мы зэхуэсыр къызэрагъэпэщащи, Тхьэразэ къыфхухъу. Тхьэм псапэ къывитыж. Нтӏэ, ди адыгэ ныпыр зэкӏужщ. Куэди къипсэлъкъым, ауэ жиӏэми къыщӏэтщ. Ди ныпым дыхуэфащэу, дипкъ мыкӏуэду илъэс мин бжыгъэкӏэ лъэпкъыр, адыгэр Тхьэм дигъэпсэу. Адыгэ ныпыр адыгэм и нэщэнэщ, и щэныр и щапхъэщ. Фӏыгъуэкӏэ зетхьэну, илъэс минищэкӏэ гуфӏэгъуэкӏэ и жьауэм дыщӏэтыну апхуэдэ лъэпкъ дыхъуну Тхьэм жиӏэ. Дызылъимыхьэж дызыщӏа мы узыжьыр ӏэщӏыб Алыхьым ищӏи, адыгэ ныпыр мыкӏуэщӏыжын, мыкӏуэдыжын Алыхьым тхуищӏ. Тхьэм жиӏэ, дэнэ плӏанэпэ, дэнэ къуэладжэ щыпсэу адыгэхэм мис хэкужьым къикӏыу иджыри зэ сэлам фыдох. Мы зэкӏэ ди пшыхьыр зэхудощӏыж, ауэ ди зэхуэзэр имыужьей дыдэу Тхьэм къытхущӏигъэкӏ. Ди зэхуэзэ дахэ Тхьэм ищӏ. Мис мы сценэм и бгъумкӏэ къыщызжаӏэри, онлайнкӏэ нобэ къеплъа минищэ бжыгъэм нос жаӏэ. Жысӏаӏэ, интернетым и къарур инщ, куущ. Дэтхэнэ зыми фӏыщӏэ фхудощӏ. къыдэплъахэм, ди гъусахэм, ди ӏуэху дахэр къыддэзыӏыгъахэм. Тхьэм фигъэпсэу. Ди зэхуэзэ фӏы Тхьэм ищӏ, етӏанэгъэ пӏалъэ фӏыгъуэкӏэ дэтхэнэ зыри Тхьэм дынигъэс.